Kore Masalları, Chang Tor-yong'un öyküsü. Kral Chon-jung döneminde milattan sonra 1507-1526 Seul'de son derece çirkin, üstü başı kirli bir dilenci yaşarmış. Aşağı yukarı 45 yaşındaymış. Bakımsız saçları o kadar uzun süre makas görmemiş ki neredeyse kalçasına geliyormuş. Elinden bırakmadığı kirli bir çuvalı sırtına atar, akşama kadar sokak sokak gezerek dilenirmiş. Gündüzleri şehrin bir ucundan ötekine yürür, her sokağa tek tek girermiş. Gece olduğunda ise bulduğu bir kapı eşiğine kıvrılıp uyurmuş. En çok dolaştığı yer ise Chongno Caddesi'ymiş. Buradaki zenginlerin uşaklarıyla ve madunlarla dostluk kurmuş, onlarla saatlerce lak lak eder, eğlenirmiş. Doğru söyleyip söylemediği belli olmasa da isminin Chang olduğunu söyleyen bu dilenciye İreno olsun diye asil Chang anlamında Chang Tor-yong derlermiş. Aynı dönemde Seul'de Chon Uchi adında kibirli bir adam olarak nam salmış ünlü bir büyücü de yaşarmış. Bu kibirli büyücü Chang'i nerede görse önünde yerlere kadar eğilir, onu selamlarmış. Sanki Chang'den ölümüne korkar, yüzüne bakmaya tereddüt eder gibi davranırmış. Chang onu görünce bazen ağzının kenarıyla "Nasıl gidiyor bakalım?" diye sorarmış. Chon ise ellerini önünde birleştirir, titrek bir sesle "Çok iyi efendim, sağlığınıza duacıyım" dermiş. Bazen de Chang önünde yerlere kadar eğilen büyücüyü büsbütün görmezden gelir, tek kelime etmeden yanından geçip gidermiş. İkisini bu halde görenler şaşırır, Chon'a gidip basit bir dilenciye neden öyle davrandığını sorarlarmış. Seul'de 3 büyük ruh vardır ve bunlar insan bedeninde gezinirler dermiş Chon onlara. Bunların en yücesi Chang Tor-yong'tur. Diğerleri de Chin Puk-chang ve Yun Se-pyong'tur. İnsanlar bilmez bunların aslında kim olduklarını ama ben biliyorum. İnsanlar Chon'un bu açıklamasına inanmaz, nihayetinde kendisi de tuhaf biri olduğundan sözlerine kulak asmazlarmış. Seul'de büyük caddelerden birine yakın bir evde oturan bir devlet adamı bir gün sık sık gördüğü dilenci Chang'i yanına çağırmış, ona kim olduğunu ve neden dilendiğini sormuş. "Aslında Cholla'da yaşayan oldukça kültürlü bir aileye mensubum ben" demiş Chang ona. "Ben daha çocukken kara humma yüzünden bütün ailemi kaybettim. Evsiz barksız kaldım, çaresiz dilenmeye başladım. Yürüye yürüye Seul'e kadar geldim. O günden beri de dileniyorum. Çince bilmem, elimden de bir iş gelmez açıkçası. Dilenmekten başka bir şey bilmem." Onun başına gelen talihsizliklere üzülen adam onu yedirip içirmiş. O günden sonra da ne zaman evinde bir toplantı, bir kutlama olsa Chang'i de çağırmış. Kurulan görkemli sofralardan nasiplenmesini sağlamış. Bu devlet adamı bir gün iş yerine giderken sedye üzerinde bir ölünün taşındığını görmüş. Biraz yaklaşıp da bunun Chang olduğunu gördüğünde o kadar üzülmüş ki bir an dizleri üzerine yığılacak gibi olmuş. İş yerine o gün gelemeyeceğini haber vermiş. Evine dönüp gün boyu ağlamış. Zavallı Chang diye düşünmüş kendi kendine. Çocuk yaşta kimsesiz kalmış. Hayatı yapayalnız geçti. Ölümünde de yabancıların kolları arasında gitti son yolculuğuna. Aradan neredeyse 20 yıl geçmiş, artık oldukça kıdemli olan devlet adamı uzun bir yolculuğa çıkmış ve işe bakın ki yolu onu Joella kentine getirmiş. Ji dağlarından geçerken yolunu kaybetmiş ve irili ufaklı yüzlerce tepenin oluşturduğu bir labirentin içine düşmüş. Adam bir o yana bir bu yana yürürken akşam çökmeye başlamış. Gece karanlığında yolunu bulmasının imkansız olacağını düşünmüş, gördüğü ilk patikaya girip uyuyabileceği bir kuytuluk aramaya başlamış. Patika kayalarla, hendeklerle doluymuş. Ancak adam Bataçık'a bir süre ilerledikten sonra etraf değişmeye başlamış. Bitkiler farklılaşmış, burnuna gelen kokular birbirine karışmış, gökyüzü bile bir tuhaf görünüyormuş. Bir süre daha yürüdükten sonra ise adam kendisini artık toprak ve sudan ibaret olmayan bambaşka bir dünyada bulmuş. Yolun sonunda onu yanında bir sürü hizmetkarıyla yeşiller içinde biri bekliyormuş. Adam adım atmak için hiçbir hareket yapmamasına rağmen
kendisini bekleyen kişiye doğru adeta süzüldüğünü fark etmiş. Ne tuhaf bir yer burası diye düşünmüş kendi kendine. Hiçliğin ortasında böyle bir yer olduğu kimin aklına gelirdi? Her şeyde bir gariplik var. Neyse, hemen paniklememem lazım. Şu yolun sonundaki kişi önemli birine benziyor. Belki o bana neler olduğunu anlatır. Hoş geldiniz demiş adam ona. Nihayet adam yanına kadar gittiğinde. Yolculuğunuz nasıl geçti? Ancak adam o kadar şaşırmış ki ağzını açıp tek bir laf edememiş. Yabancı gülümsemiş. Evim hemen şurada demiş. Yoruldunuz elbette. Gelin dinlenin biraz. Dönüp önden yürümeye başlamış. Ancak yürür gibi değil, yerin biraz üstünde süzülür gibiymiş hareketleri. Kısa süre sonra gidecekleri yere varmış ve adam yabancının evim diye bahsettiği yerin uçsuz bucaksız bir alana kurulmuş devasa bir saray olduğunu görmüş. Kapıda bekleyen hizmetkarlar onları görünce eğilerek selam vermişler. Bakımlı bahçenin içinden geçip içeri gitmişler. Her biri kendi başına bir saray sayılabilecek odalardan geçmişler ve en sonunda hepsinden daha büyük, daha gösterişli bir odaya varmışlar. Bu odada parlak kumaşlardan yapılma giysiler içinde biri bekliyormuş onları. Etrafta bir sürü de çocuk varmış. Adam kapıdan girip de içeride birinin beklediğini fark eder etmez başını önüne eğmiş. Yerlere kadar eğilip selam vermiş. Kafasını kaldırmaya cüret edemiyormuş. Zira kutsal bir makamda olduğuna neredeyse eminmiş artık. Parlak kumaşlar içindeki adam gülümsemiş. Onu eğildiği yerden kaldırıp çok tanıdık bir sesle "Beni tanımadın mı?" diye sormuş. Adam kafasını kaldırıp bakmış, karşısındaki kişi kendisini arazinin girişinde karşılayan kişiden başkası değilmiş. "Sizi buraya gelirken gördüm." demiş. "Ama kim olduğunuzu bilmiyorum." "Ben Cheng Tor-yong," demiş parlak giysiler içindeki adam. "Unuttun mu beni aradan geçen bunca zamanda?" Adam bunun üzerine onun yüzüne daha dikkatli bakmaya başlamış. Gerçekten de Cheng'in yüzüymüş bu ama bütün kir, yara, bere, yaşlılık emareleri kaybolduğundan onu en başta tanımak mümkün değilmiş. Karşısındaki yüzün güzelliği karşısında adam onun gariban Cheng olduğuna inanmakta yine de güçlük çekmiş. Hemen o akşam güzel bir sofra kurulmuş. Hazırlanan yemekler dünyada benzeri olmayan cinstenmiş. Meleklere benzer varlıklar hiçbir dünyevi gözün görmediği danslar etmiş. Hiçbir dünyevi kulağın duymadığı enstrümanlar çalmışlar. Tenlerinin rengi inciler gibi duru ve parlakmış. Karınlarını doyurduktan sonra Chen Tor-yong, "Kore'de 4 büyük dağ var," demiş misafirine. "Cinler buralarda yaşar. Bu tepede onlardan biri. Geçmişte yaptığım bir hatadan dolayı ben dünyaya sürgün edilmiştim. Ve ben sürgündeyken sen bana herkesten daha iyi davrandın. Ölü bedenimi gördüğünde benim için üzülüp ağladın bile. Üstelik ben herkesin gözünde kıymetsiz bir dilenciyken. Ben bunları hiç unutmadım. O zaman da ölmemiştim zaten. Sadece sürgünüm sona ermişti ve evime dönüyordum. Şimdi bu tepenin yakınından geçtiğini görünce sana teşekkür etmek istedim." Böylece iki eski dost saatlerce sohbet etmişler. Sabah olduğunda akşamkini aratmayacak güzellikte bir sofra daha kurulmuş. Adam karnını doyurmuş, eski dostuna veda etmiş. "Keşke burada kalabilsen," demiş Cheng ona. "Ama burası etten kemikten insanların uzun süre kalabileceği bir yer değil. Cinlerle insanlar birbirinden farklıdırlar nihayetinde. Belki bir daha karşılaşamayız bile. Yine de seni bir kez daha gördüğüm için mutluyum. Kendine dikkat et. İyi yolculuklar." Böylece adam tekrar yola çıkmış ve bir süre gittikten sonra yeniden darlaşan bir patikaya varmış. Patikayı geçtiğinde artık kendi dünyasındaymış. Atından inmiş, bu tepeyi unutmamak için patikanın girişine bir kazık çakmış. Ertesi sene adam Cheng'i tekrar görebilmek umuduyla oraya geri dönmüş. Ancak tepelerin arasında ne kadar dolaşırsa dolaşsın, ne oraya giden patikayı bulabilmiş ne de çaktığı kazığı. Adam dostuyla bir daha karşılaşamayacağına emin olmuş böylece. Aradan yıllar geçmiş. Adam yaşlandıkça ruhu gençleşir gibiymiş. Ömür boyunca tek bir hastalık geçirmemiş, kollarında, bacaklarında derman hiç kesilmemiş. Hiçbir sıkıntı çekmeden 90 yaşında huzur içinde bu dünyayı terk etmiş.